Biz bu yarmalığa keldik balalarnen beraber. Bizim maqsadımız mında kelme, biz kitap baqma, yañı kitap alma, balalarğa aşlama bu sevgi oqumaq içün. Biz er yıl, bıltır da kelgen edik bu vaziyetke baqmastan biz keldik bu kitaplarnı körmege. Biz bizim medeniyetimizge sevda olğan adamlarmız. Baqam, bek meraqlı kitapçıqlar bar. Kitaplarnı baqtım, kördim, pek meraqlı kitaplar bar. E balalarğa da, büyük adamlarğa da pek meraqlı. Böyle yarmarıqlar olsa, çoq olsa, pek yahşı olar edi. Есть китайская пословица, которая гласит, не трудно открыть магазин, трудно держать всегда его двери открытыми. И вот эта ярмарка – это подтверждение открытых дверей. Она вторая, но она дает такой мощный импульс, динамику. И о, это очень важный посыл. И очень здорово, что многие все равно пришли поддержать тех, кто пишет книги, тех, кто их печатает. Em laf etmek kerek, em tüşünmek kerek, em kitap oqumaq kerek. Yapılğan şeylerge pek meraqlanam, quvanam. Cemaatımız toplanıp, mına torunı ketirdim mında, körsin milletimiz ne qadar kitaplar var, ne qadar bizim tarihımızın kitapları var, arşın yazıcıların. Eki yılda, ğaliba, qırımtatarlarnen bağlı tedbirlerden eñ emiyetlisi, menimce, endi bu tedbir olıp qalacaq. Bu tedbirni biz endi sabırsızlıqnen bekleymiz. Menimce, bu em bayram, em ilim bayramı, em tasil bayramı, em medeniyet bayramı. Hatırlayım, birinci yılları Qırımğa qaytıp kelgende, bir kitapımız elimizde, em birinci sınıfqa kire edik, em onuncı sınıfqa kire edik, em universitet talebelerine bir kitapnen ders bere edik. Şimdi baqam da, göñlüm öse, közlerim de anda, de mında, qaysı bir kitapnı alacağıñnı, ocalar içün, alimler içün, tedqiqatçılar içün, men bellesem, bu büyükten-büyük bayram.